dilas ni rohan nami hula-hulamu pasaton nami matuhamuna 10 tulun lebar ulos. Gawe itulah. Jai mangaradi mahmuate. Gawe itulah. Dihamu musik nami. Dinalau pasaton ulos mami itu pemurun nami. Baik kamu mah musik nau partusi. Katabi hudang mati hamu natutuan nami, budak-budak nami, tulang nami siahan, tulang luhut, 5 juta doa kabaliga disong kami jong madok mau lihat itu hamu, dilala rohan nami do, lasni rohamu, mangalean hata pasu-pasu, doa kaya na komuna, walaupun nanyong, di maturang nabui, bomos pang itu nabi tok-tok tu hamu, ang iya ma, tujik kina nengro, tujuan nih, bere munao.
Boy dapat tak kena dumengan dope pasu-pasu. Marhite pargo ini tang yang muna si jalon ya kaya anak komunaon. Postorohan nami tulang di situ so dia be. Nana yang bayar nami lah mana baru bahamuan no diharolo nami. Tapi mondokon na dua tulang. Dak sudah indah kudu nak sosaku dia. Dak sudah tulah konoton ada do umum napes babayan nami na sosadia. So dia bendo karolo nami akademi naon. Las marohamuna. Mau lihat ya, Las marohamuna tulang. Jadi aturan songon na berdurul pinukannya tujuata na kok jauh do ni ham tulang kamu si jalan daw siwol alai pos marohan nami pamurung naon tabere batikyon naon na kok jauh mahamulasi alaman mau pasar kami na hobar ku daw siwol lake tulang gabi abang boru. wai pe abak pada nami Gabi abang boru. asal sobahami ulah nami on baik damang ma amang godok soba-sobai. Nungarohamu marsopa-sopahami las rohanami marbunga-bunga tangan nami di baik kamu jana di pasahat tamu muse jabbar na buluni mau lihat ma doron nami tok tuhamuna sian tuan dewata matong jalohamuna sika ni marlepig gada asa sohon dok ni tua-tua ma doron nami lumak masih dijuang lumak surinabuan tutu dia betok kamu mengalaka
Setusima hamu dapat persaudian. Matutu tulang. Asa sahat matutu selalu. Nunga sahat tu pasahat kami ulos nagajak si Torok Rabu. Sahat ma gonggomota panggabian nang para horasan. Di hamu permusik nami. Tinau multio binaitu panuhatan. Baik damang masih tio-tio pada bunga tua saat ini. Kita manduk molate tu mata debata salah asido holong gawana di dapat kenon. Tumbal gasitu tudo asir rohani Tuhata di patuduon di tikyo. Mulai nasebut satu sadarion buat arion di bagasan haji kita mengulau ada tak di pertikyo. Molate betutu nang di Tuhata salhutna. Atau orang sudah banyak ke hata pasu na dibagas na kiningan. Perjulo majau pasat tani bilang-bilang ni ada nanak suasa tahun nami. Gabe itulah. Diamu bereku salu. Ngaboy hatau katakon mulai semak katai diamu main pe semak katai itu betul. Laroha hok kamu na jo. Semulai lo parang nga senino unang nakceritai. Molo nak katai hulak tulak gula-gula tatangi ko. Aci Goi mak, karena tulang. Gabe tulang gabe. Karena dia mau kabarku sudah. Nah pasti kopo terus tulang, pasti kopo. Mungkin 2 jam nana mahami so. Dan bereng udah binot tulang. Di sana ini mengidu hampir kamu tuh tulang muna tekan di sana. Gateng-gateng bahami so. Jadi ada nana sifatan pasal tenang. Dima pinoperri lekuna burjo. Tulu bawa bismana sida. Boru onom bismana sida. Parpuma ma kopusan anak. Parpuma ma kopusan boru. Mulutungang na orang anon tapatikus. Gabe tulang. Baru sarama tu iboto ni lekon. Sarama tu namar hamarani abiga sudah. Sia 10 sara 10 don. 10 sara lebih terkira. Makanya hudu kok tanya kamu ni kasa matematika dong obat tong, ibu dong tengah. Jika lalu matematika, ulai seulang. Bisma bawa, bisboru abiga sudah. Popusan anak, popusan boru, tu iboto nilekon, tu namar hamarangi. Jadi nasubut ngebasat tani sada ima ular tabagi, gak bisa kelompok ma nanai si bahasa ton nami tamu. Ngaradi homacali, walate mati tuata nang dihita saluhna. Di vertikenon di berdua ni na dua-dua song kata ni hatak pura sebut itu banyak berbuat banyak berkat. Ingat tahu main mana ngatu dia pihau maringanan unang manalsori bahurang berjuang mapain aduk di tulangnya manalsori mah berlomba-lomba lah berbuat yang terbaik. Ngolo diulang kamu sudah mengulang pati paling di jalani dohonon nai matu hamu nasaluna dipatikon hujur ma di tonga di tapi mana tu dia pe mangalaka pinoper ni leko saya tu si mahamu dapotan pajak barang nalobak Na tutu. masih dapat 2 memperlinggo bani sebor debata mana mertua salhu namamu di paro Na tutu. pirma poki bol-bol pasalon pir bato di muna pinoper ni leko saya luju-luju ma nang pangamuan. Jadi taringot ulus na bahasa ton nami so ni do na tutu madon nam citi di masih gopa bolang pak ma o di sosadia pigal leper na bahasa tulak perigi saya gudang ma pinasuna sa di solo masa tu betet masa ulot tadi hari nauli naring ganon saya suruh minta tu panggabian satu para rasa bisa lani bahasa tay madongan tubuh nami na zon buru bere bebere dos maromuna
Nang dia roh nak suku-suku 2 hari aku jong nak kini tulang robot siap perjolo tulang robot atau siap hulu-hulu menasihat jadi napa 2 hon ala nama mus lekon berekku berinupuku aku nak tulang mulai disol 5 perjong-jongku 2 hari tulang robot asal di botok kaberekku nang dia 2 hari jong-jong tulang robot nak sore loh jadi mulai ada di ibu kota orang saya bergajang-gajang adong 3 hari bubereng postingan nih berekku isi do siana marang na 3 hari bubereng postingan lah saya sungguh salut bubereng mga rawat nyolek ko. Ini mah isi do berek kuna adong 3 hari postingan na saya bereng Yuni. Saya sungguh salut. Burjudi na parpawai ni narohku. Jadi nahulok di sini. Unang manian holan yon berek kuna sa daun nama besoni tulaikon alai laikon nu ngaberjolo tiruhamu lasi untuk kamu sadama rohamu mabayan do tu botok 7 lon hari. Ima si pangidokku tuamu akaberekku. Jadi sokoni dok situ tu amaronokku. Tombak isi balungun menat, tombak isi mamora. Salpu makan lungun Roma akasilah sini roha. Enak tu. Belgati yang rumah, belgati yang isovo. Nunga gabe laik konok sorma tuan. Saya gabe mahamu pinopara akan oposo. Sasa disulu satu bertian saat tapataruan non laik konok sorma tuan dengan anak persatok kinani saat maita tupang gabian jala tupang horasa. Jadi mulus yang kami tulang robot urus siwatan nabi berenam 2 lepa. Jadi masih aturan mau misi isi manon khasatan lah. Boleh ada budaya.
Ang baru. Buah mo dyan si Botok ada. So dia arok si doon ng napahanin. Pikiran ang rotulang, para kuwi nitang yang mulai nang kuwi calon namin. Matuto. Lalu mubi man yun nakabaw no. Matuto. Asa komos buah kamu. Kami lalu mubi ma nyopi no pare lain na marungo. Dapat pasu-pasu na dumenggan. Matuto. Dapat habis udo tamorao. Ditongos tuhat tamarhite akabang doang muna. Matuto. Rasa nami disomma hamin wain. Nungali basa tamu. Ulo siga cangrapu. Parboy na birtu hami mamiri to dinami. Raja nami matailas roh nami. Isomma tulang. Roh hami masopato hamu. Tusongo dia pe pasto songo kadan na dua. Dak sudah ina burung naso sakobadia. Dak sudah menotong. Ada to tuh bulan ida. Napai bayar kabayan nari susah dia. Songo dia pe aro nami tulang. Las marohani to dimu, las rohani benamu. Tak songo ni batok tong tulang. Nianang gua ada berjului tapi nak kena putai nak tujuh budo raja ini. Alai Panginoon namin sok tulang makon tiki mahita nak tujuh mahamu. Laus disok man nak kuda golis kami. Soal kapobutuhan raja nami. Songoni apa doa nami. Si lolo binauli mah habisi. Songoni dia mados ruang mana mau lihat. Mau lihat mah pada nami. Asal usop pahami. Hula-hula nami on. Baik dah mama kau sampai sopa-sopa.
mati Tuhan tanam di dasar adong ketinggalan nakinian buah-buahmu orang sikup anggo hari parton Tuhan adong buah naik naburu di lekor ujulu bajuamu asai pasatan unang adong nahurang nanggotik bolo-borak tulang andon sian alamo ikut sikup dong laut pasat ulus pahami di partikenon baik kamu jo laguna kasihnya seperti Oh, gabi apa gabi? Adong hatani si dua-dua nama dok penatik kumenda hulu natakas di julu di jagu pasaktian mada turia yang mau para nilai mau merdengalaka tu si mau takas dapat persaulian masih dapat dua huluan di dalam mana toro amata de wataru na box de tua horas mamu jalu na parana di baroro ngadi dulu perbubuan di toro pertanggaran saya dapat pada di luar jumpa akan aja ngalah tu dulu ane. Nah saudara anak mangido masuk tu dulu nama taraja tu dulu mana tu di mata mobil mata matua di mata asa tu lak tu si korot nama bunga. Saya dua anak tu dulu ane orang tua baru tak kasna saat tu rasa hormat buat. Lima ele kami cara tanya kami tu dulu nama taraja tu dulu tu di mata mobil tu nama nomor tua di mata dulu salu nak bagi dua. Amak pada kami. Bina umai nang buat yo bina itu pamuatan. Mangido kami, baik masih diulah pedoman kuasa. Natoktung puhata madongani hita mangaroro tita diulau napagorhaton o puro mataon mulai siya na marujungolu ro akapagarato akayana ko tuhuta laho mareahi na laho pataruhon kita sadarion nunga besikok taulahon ulauni ima berhite pangaramotion itu hatta do itu hita manuturi hita mga daradari hita molo tunganong nahurang pelaksanaan namin so kahanggimuhan mga radunti ulaunon Panginoon namin tuhita masih maapang mahida lamu di dapat batama bisu tuhita tanumuri tuhamu kaya nako kuno poso asadao ni rohaino pangipugian ni aka ulau narengan radota muma itu bikin nangro iba lawe daftar nama iba posro aku diamu masih pamin-amina kamu laho patureo nasa ulau jadi nuaipe tuhamu naporani suhut namin nunga besiko pakata pasu-pasu jak ulah-ulata na usaha tuhamu na usaha tuhita nuaing ditikyon upasa tabi matuhamu so kata nina dua-dua na madok tutuin na du tio-tio men na lote nasa pasu-pasu akan dauli sayunang mamuba sayunang mamose na usah pulupitu maju bagi sapuluan nasa ata pasu-pasu sebagai kederion sana marolong iroha apuhamu mai matungani jaru muai pe upasa tabi tuhamu apuhamu nauli apuhamu anela Amaleo teor isiala sabunai barujung koloni na dua-duaon sahab tu bagasa tikion inalaho manaruhon na mahita pinganan na parsabot kinani didongan itu hatta hita saluhut hita na marhamarangi ibagasan narap pita bangulahon akan nahobar si ulahon uta di partordingi partuaon ni oppo si rumata dolio sialani hamu na kamirana mi tuhamu takas do
pasahaton nami tuhamuna ahanggi molo pesian hami ponani hasuhuton jakka na hurang lobi jakka bakatayon nami di padohan nami di penyembutan nami di pakobasiam muna kamu hahanggi nami tuhami ponani hasuhuton mangido mapa mi raja nami raja bulung asanggiat tujuan nyari tutu dapot pasu-pasu kita nasian Tuhan dapat dengan bahasa alani be takas matutu cek kami bonani hasuhuton apon nami ma hata nauli hata dengan akan apina sahat muna suak soni nang sia situan natorit tarlungobi sian raja ni hula-hulai di bagas tikyon asaro honon nami matutu nak 10 bitu maju bari 10 alu akka hata nauli hata dengan nak pina sahat muna hahanggi nami dohot sude situan natorot tarlungobi ma sian horongi hula-hula takas may tutu jujung di sina jujung nami tuat may dia para nami abing dia bingan nami asa asa nak 10 itu maju dari 10 elok kahata nauli na dengan nak pinasahat muna takas may tutu apun nami hot martongan ijam ope anggia apu manauli apu mana dengka Ingata soribada naliat narolo dengan bersabang yari mau lihat do pajolo tadok tutuangin ala asin rohana boy hita pajupang di ingananon di siala acara ulaun partua ini saur matua amanamion amat taraja do ingata soribada pasaton nabi do tong mau lihat itu kamu alani habujom munai roh tuingananon lao mamulaon acara pertuan ni amanamion nungai korbat ko kamu sudah dikimuna nama sayar gai ile kamu hata gabe hata pasu tuhamin jalan naun aku ditong-tongan jabu nami 10 jari-jari pas 10 sadao sima juzun parsopa ujung mahami tuang mamang raja do inang tasoribada molo tumadong nasara pakatayon namin manahurang di pangalawan namin selama acara pertuan ini amang namion mando mamami yang sebesar-besarnya mesika batua na pertingo manisiboro nunga sirung be acara pertuan ni amanamion ina masira kita siang ingananon saya tuhatta mamang area tua jala saya hotot di parorot saat ni soru saat matu botean 1-3 nunga saat be ulaun acara pertuan ni amanamion dengan saya sama tu banggabean satu parhoratan kita otsudena horas horas pasal matulai mama hahaduli nami dongat tubuh nami tapu bolon atas nama peparan ni damangon opurumata tapu bolon madok mauliate tuhamu dohot tu akka sude akka nama kawarolongi hami tu parhuwas nami dohot par catering par musik kami madok mauliate tarlungobi ma tu sude horongi hula-hula siap mulai siap toru sahak rodi gijang dehamu akatulang kami pamurum munaon madok mauliate godang nunga dibawa kamu emena marluju asa pirun matutu tordinami pinopari opusir rumah tahun luju-luju akka pada mau tatu bujang nyari jadi kita behamu dohot ulos segajang rabu mau lihat ma dihamu Tuhan tulang akka hula-hula nami las do anggo pamatang nami doain pe akka tulang nunga jojor hamu
songon na manuani ris songon na manabur pasahat akka hata pasugabi tuhami pamurumu donon nami matutu asa harbanga madalat tuhuta baladuk dalat tujabi akka hata pasugabi na pinasaha mo tuhami apuan nami maitong hot martona jabu akka hata nauli hata pasugabi ka hata tugar-tugar na pinasaha mo tuhami peparanida mangon jujung may tok tutu jujung di sima jujung ngami jala abing dia bigan nami jala tuat dia bara nami nuai pe nunga sikop taulahon paradaton ni natua-tuaon asasa disoluma sahat kebortean sahat kita sudah tupar horasan butima asa songoni dokon ina tua ma itong sigatama kana huparsita hami buti kana nengro boy boluson ni akaya na kunamyon aka nauda kana deka tutika kana nengro ngapiaman tukasahatan pe upang ido hami paidamang mahasahatan ayo ma ayo to hehe kamu aja pulang hehe pulang mas asal hobi kami kok Cina pulang hehe mah pulang hehe mah berani dia Bata Raja dohot inata so ibadah ala nunga bisipul mulau nadat nata patupa apala didikion mulai siya nasurut sonare nuaipe mardudo tua masok onak soman dibuka na dua tak ada tidur tolta ido mangale paso-paso tu hita tak mobil tu bonani azuhutom lau mangadia pahami di son bonani azuhutom lau mamape si piritodion tu bagas jabunami asimarohan itu hata ditongos ma sondok konihatan dan tua pirin napok di baru percalongan bir mato dinami lucu-lucu madohot pangomong dibuatin na taruh liat lahomai pinggah pasu hami naik mangaliap ma pitu hari tuhat tama nama pasu-pasu pada mama mulai siap kodang debata mula-mula sompa-sompa saat rodina kata-kata
Moras, betul. Tuhatta moya tema di debata mau diuni tuhatta sian uduk dos seret miroha tangaru hita mandok mau lihat itu dulu penyamatan berdua di bata perjolo si honok kudu hamuna pai dua di hasubuton terharu au sehari mamereng udah tersadari di panireo muna doh di patokanio muna tiur do udah nilai nami di baik kamu ke atas nama keluarga besar siap kami perdiri dohot yana penami son madok mau lihat Tuhamuna ima balgani rohanami Tuhamuna nama ulekon pulau tadi bahasa tarion nuaik pe ara naung gok do ulota ima ulau ni apa tahota di patupa akan ulidu akan adenggan asimaru ada matan mertua ni matan tujuan ni arion pinatik kemendah untuk nakasih dulu jauh pasakyan pos marohatta mana duri beau mangala kau para ni lain nami tusi mau tak kasa bota pasaulian saat masuk saat kotian di garas nunga saat lot dari bahasa dari oni para untuk itu hatta saat mai ada penggabian saat mata parporana mai surat poras spirito di mes dapat dua ulun di dalam mana torok mata lewat arah boktua horas bahamu calon dari paroro ayo kidio asal tar semua orang digala tiur semua banimul tiur semua lari udah semua bulan ulau tata dari on tamama kita mandok mau lihat itu orang yang mantan mertua di mata panggil aku Tuhamuna ibu toko surga itu adalah di telapak kaki ibu ise namar ningot pasti palimangoni pos Tuhamu dangan dong masalah patu pada mata ikut calon muna di dunia imatang yang nami doit ilik nami tujurnya mata raja tuduh punya mata nomor 2 di mata asa diulu calon nak kami doan mulu be majon main boros sibir todi boros ribu asim baru ada mata nomor 2 di mata to sai ribu matu dulan euro panggil dia to parasan jaro nak bakar kemudian Tuhan langsung out dulu baik itu kamu maju tu ada tolak deh ya. Poinga, kejon buat video. Jadi oma partida mula satu na tujuan nyaro na kayo kudu to sulipi hamu upasahat na suli mate salah kesehatan na kan ko si Victor di doon. Betul lah. Gari mata luar nyamai to mo si Victor. Yo na partida mo tujuan nyaro. Bebo para ni lain namin. Lo akan goku. Saya berdiri mata tujuan nyaro. Asir wani ruan. Mulai ada. Yo borak sakti mading sakti madogu. Horas to di bulan badingin. Tuhatta batok nama na gudu. Horas. Mau lihat itu tuhatta. Manginang lumawi peparani amangon asa masuk kita tu acara huria. Alani cuma lumah kita martangi yang nahohom di bagasan rohat taganuk tamulai mak. Amin. Tapuji batu hatta edatan nomor 334 ayat sada. Nasa jolma iko mate iko mago sibuki. Nasa jolma iko mate iko mago sibuki. Nama ngolu iko mate asatung dengkan muse. Jala ikut do malake daging mono gabi bake jala ikut do malake asa sogok pagiti Tuhan sangapon nai asa sogok pagiti Tuhan sangapon Heheon dohot anguluan minna Tuhan Yesus na mangudu do
ganuk ngaporsea diahu atik pemate ibana jaladang mate be ibana rudi saliling nililingna martang yang maita kali Tuhan debata manami na di banua gijang nunga di lehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala nidus anami jala di pangulu hodo ibana asadapotan hati goran dohot hanguluan hami asima roham di hami saya jari jala apu lima hami asau nang madile hami ala naung di juho dongan namyon batuku maha porsyaun nami jala pabenget marohanami makirim di hanguluan sogot asau nang mengadungi hami songon si pelebegu naso marpakirimoni saitaiti marohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namarsigatung tuhodo hami sahat rudi asusuda ni bokal nami amin hata di tuhakta parpudi di parsaut matuaw ni abang natahangonong yon upo rumah taduli sian Rom 12 ayat 10 Rom 12 ayat 10 sadama rohamu sama hamu unang hati boon pikirian alay patuto rohamu marohamu tuha serepot tujuan ni padohani na julu memang tuhuya Rom alay sa matuhita noaing asamarsadani roha sesama hita Moludang bui sesama kita mersadah di roha mustahil molo tu halak nasi bosiadi alani idod na didok ngakin sadama rohamu sama ham khusus hamu pinopar ni na tua-tua onati idok museunang hati boon pikiriam kadong do jolma dihunta duibana rese dihatai Jakarta dihatai Kalimantan, dihatai dohot Amerika kan, di hati bodi, jalan di bagasan panatusiam na songonido kabanginan, bui hita kadang-kadang terjebak, ala dan lepel ningulut tanah tahatai, ala lima di batasi do hita bar pikir, alai patutoro hamuma dirimu tuh hasilnya. Kalima parpudi unang parbisuk kamu di rohamu. Songot dia pe tibona intelektual kan. Songot dia pe tibona ilmu nabui tadok tak kuasai maju manang piga disiplin ilmu. Alai molo Victor Parjulu do hita makilala dirita nong malo pasti adong do dengan sendirinya gengsi bertumbuh kebi gengsi dohita marpanukun gengsi dohita magbigi hatan idongan manang sarang ala merasa dohita na nabisuk kita na malo ala nido didok pada bisuk teologi ya sokono adalah lebih baik tahu merasa daripada merasa tahu adalah lebih baik tahu merasa daripada merasa tahu. Sahat ni hita jolma di zaman na canggihon kebanyakan kita merasa tahu. Apalagi orang di tangan na gadget. Molo hiradak di bawah tubuh disukun Mr. Google. Jadi semua orang merasa tahu. Itu benda molo dipatuh pada diskusi bui mau. Karena aku dok nak molo merasa tahu gengsina luar biasa manangi hot jolma dongan nape mau apalagi madukun dek molo suku dan bayo pikir roman malus dan apa jadi gengsi bang alani do memang betul-betul padohan ni pada bisuk teologi nakin adalah lebih baik tahu merasa daripada merasa tahu. Molo sudi hita boy makilala na hinilala ni dongata
pasti do bui hita bersikap empati, tak pernah simpati, berempati. Bui hita menempatkan diri ta songon ibana na makilala na orang degani. Manang naso bersuka cita. Bui ta hilala nani hilalana na marsa. Itulah orang yang tahu merasa. Lebih baik merasa tahu merasa daripada merasa tahu. Ima piok pamo kamanginan pinok parmina dua-duaon asabui sadangi rohai bui bertumbuh berkembang takolat diobas parmon di gondong alai selanjutnya bui bertumbuh berkembang di pinopar di opu rumah kadoli jalalau sonido tuinang na dua-duai nama kabaluhosan mulubui hamu saling tahu merasa pasti itu terbuka tergerak ahana bui tabai di budian yamamu ala bui tahilala nani inang na dua-duai segala sesuatu pasti termotivasi dari dalam tadi mah sahalina reuma perpudi adalah lebih baik tahu merasa daripada merasa tahu. Amin. Martang yang mahita mau lihat Tuhan ilaso kami atol hason hatamna parpudi opason di parmodingon ni amanami upurumata duli aku bolo di sol di adubi sudi pinok parna kasih solhot do pendata ding di sol disosoi hatam doa samarsa dani roh anasida sama nasida asau nagsayholan hati bo dipikir alai batu toru diri bagasan hasil repon jalan nasujadi nasida makilala perbisuk nasida alanido ikoradido kami masih sukunan berdiskusi dohot saling manangi hona kepikiran sian pihak na poso tu na tumua songoni sian na tumua tu na poso asabui bertumbuh berkembang asa daun ni rohai di pinopar ni na tua-tua kalabui na sida makilala nani hilala ni sudi masing-masing si solhot na sida pinopar ni opuru mata dulu lumobi boy na sida makilala nani hilala ni nanami na magkabaluhon amanami yon asa makiti-hiti pakilalani buy terbuka tarojar termotivasi rohana sida patupahon na duminggan dobe di budian ni amanami yon atau pasu-pasu hatam gabi mengurupi nasida may marpikir mengurupi nasida marsadani roha lau paturehon di bagasan opas perpudion akan amar perdumuan tu si patu paun nasida di pertuaon ni amanamion pasu-pasu manasida saluhut tininggal hon nyamanami sokoninang inanami na magkabaluhop jala manang na adikan na sida martahi mulak kuganuk at kainganan parserahani oma madongani mangaramoti na sida sa luhut asa maray pasok tolhas tuganuk bagas na sida bi so ngani manang natinggal di luaton oma toktong mangaramoti mamasumasu nang kaulaon aniula na sida asiroham tokinari pataron nami manamiot tuinganan paradianan parsatok pinan rak dohot ho mahamin asa tulus ibagasan dami tangihon matang yang namion ala ni Yesus Kristus naung makokop kami amin. Mari kita sa nomor 305 lo asau asalau Yesusku tunadau. Lo asau
asa dilapung na au, asa dilapung na au. Pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho laho luar dohak laho bogot olak nion rodi saliling ni lelingna. Amin. Maret de hita laos ditutup maju 100 holong dorohani di bataku holong rohana totong diau. Aku berhenti Yesus anaknya. Hari waktu penuh aduh aku hari Yesus anaknya. Orang zaman udah. Orang makai ada relay sih, baru pas di relay ada. Ulos sudah gitu. Relay mas. Udah pilih relay. Nggak boleh pas. Asesor, Betul. dah ngatur mah. Marede mahita. Sonang memodom hona martuai nama radian siat ulau ni. Sonang mamodom hona martuai nama radian siat ulau ni. Nani ulamu di hajol maon jalan namangi hutto tu surga. Nani ulamu di hajol maun jalan namangi hutto tu surga. Ali marasi tapobolon manang opo rumata doli siatano do parmulan ni daging mumulak may gabetano alay Tuhan debatana manok paho do Tuhan Yesus Kristus na majuho tuang uduan do tod di perbadia na mga ramoti ho satu ari parpudi ima mga ramoti orbuk ni bakem pay maro ari parpudi. Amen martua do kanamate marhite-hite Tuhani olat nyon olo ninna to dii asabaradian na sida siya nakkaulaw na ay namangito na sida do akan naniula na sida bi martangyang mahita ali Tuhan debata manami na di banua gijang odo debata na punahami rodi sude ngodu nami sailehon mahiras ni roha di kami asamarlas ni roha kami pay mahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sa hatutangan mo matod dinami dohot daging nami asaw ng lilo kami di ujung ni ajal nami
sailehot todimi manubunuku hami asali ramoti hami molo ubodus sami rurami linggoman ni hamatiani asima roham sai pamasuk mahami sugut tuhasonangan na sudenggani amin pinasa matik itu keluarga sudi si solho taliale pada butano marsaur hatani tuhanta Oh Yerusalem kota mulia hatiku rindu ke sana.